Нӕ фӕсивӕды хуызӕн сыгъзӕрин зӕнджын ӕмӕ талантливый, редко, редко кӕцыдӕр ногдзимӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм ис. О, бӕзгӕ кӕнын просто хъуыддаг уый мидӕг ис, рӕстӕг дӕр фӕивта, шорт дӕр фӕивта, мӕ, соответственно, шортмӕ взглядтӕ дӕр поменялись на эту жизнь. Афтӕ у, шорт размӕ куы цӕуы, технологиятӕ размӕ куы цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн адӕм дӕр афтӕ ивынц. Ерын нӕдзӕмосты 90-ты годты бынтон ӕндӕр молодежь уыди, бынтон уыцы ирӕттӕ уыдысты, уыцы туг, уыцы стӕг сты, фӕлӕ уӕд афтӕ зӕгъӕм, что воспитание дӕр ӕндӕрхуызон, идеология дӕр ӕндӕрхуызон уыдис мӕ. Хиады хӕст чи байдыдта, хиады йӕ къухмӕ мигӕнӕн чи райста, вот эти 18-19-летнитӕ чи райста йӕ къухмӕ мигӕнӕн, уыдон уыдысты бынтон ӕндӕр ӕндӕр сӕрзонд цӕуди, ӕндӕр взглядтӕ цӕмӕди ӕссардмӕ ма воспитание дӕр, естественно, ӕндӕр уыди, потому что куы йӕ сисӕм уыцы рӕстӕджы, уӕд адӕймаг райгуырди, ну, значит, дывозыл сыххӕстимӕ, ёстимӕ бацыди. Ёсли къохӕй куы базыдта, хиадӕй фӕстӕмӕ уыди стройы хуыл, афтӕ ничи хъуыды кӕны, нӕ фӕлӕ. Афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ уӕд вот советский строй афтӕ арӕзта, что я адӕймаг, я гражданин, гражданин Советского Союза, сразу после рождения, вот 2 года, къохӕй уже строй уыди. Ясли строй сыди, садикы строй сыдис, пионерӕй строй сыди, комсомолӕй строй сыди, мӕ партийный дӕр строй сыди. Вот хафтӕ сӕттӕ кодтой, мӕ хафтӕ арӕзтой, что уыдис рӕнхъытӕ. Мӕ рӕнхъӕй рахизӕн нӕ алчидӕр ӕй зоны, что из рядов просто так выходить нельзя. Мӕ, соответственно, хиад октябренок ӕй байдаугӕйӕ, октябренок ӕй байдаугӕйӕ, пионер, комсомол, компартия хафтӕ вбивать кодтой мӕ хафтӕ лӕги сӕры куыстой, куыстой адӕмимӕ. Сывӕллон иу минут дӕр наркоз нӕ уыдис, иу минут дӕр. Уыди пионерская организация, уыди товарищеский суд, нӕ уыдис. То есть человек полностью был под контролем. Под контролем. Цӕмӕй, допустим, херенез фӕдӕн скъоламӕ куы поступать кодтон, кроме характеристики из школы, школайы характеристика, мӕм комсомолӕй дӕр уыди характеристика, абаудгӕ мын ӕз характеристика никуыдӕм поступать кодтай. Ме алчидӕр зыдта, что под колпаком, под контролем у мӕ. Зӕй тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, мӕнӕ низмӕст куы байдыдта, нӕ иу лӕгӕн дӕр ничи загъта, осмӕ мигӕнӕн райс, осыдысты мӕ сӕхӕдӕг райстой мигӕнӕн, потому что зыдтой, что нӕлгоймаг, дам, мӕ хӕс у мӕ бахъахъхъӕнон. Это было уже туго води. Это в подсознании работало. Нӕдӕр сӕм военкомат фӕзырдта, нӕдӕр бирӕтӕ же всода ӕмбӕхстысты, фӕлӕ асы хӕст рацыдысты. Ну, мӕ сӕ разница, разница ис ӕй мидӕг, что хиад уыди ахӕм идеология, хиад уыдис, ерын мах абон, абон, абон уже 29-ӕй байдыдта мӕ абон уже 67, вот за эти 30 лет тынг бирӕ, тынг бирӕ фӕивта, тынг сорды тынг бирӕ фӕивта. Поменялись ценности, доброта уже ӕндӕр значение есть, дружба ӕндӕр значение, взаимопонимание ӕндӕр значение, гуманитарные отношения бынтон ӕндӕр значение есть. Мах шавыл хъомыл уыдыстӕм, махӕн мӕ поколение зын сӕмӕ усарын. Потому что мах райгуырдыстӕм и государство. 30 лет мы фӕсардыстӕм и государство. Нам резко поменялось все и, скажем так, перешли к капитализму. Махӕн се ценность махӕн се Это очень трудно воспринимать. Ма херена молодежь, херена молодежь мах, пока мах уже, ну, нӕ сывӕллӕттӕ, афтӕ зӕгъӕм. То есть те, кому по 60, по 55, хӕвдуны сывӕллӕттӕ, по 25, по 30, по 35. Вот хӕвдун, хӕвше поколение росидимӕ. Где-то я всегда афтӕ хъуыды кӕнын, что вот эти издержки, хӕвше минустӕ сысты нӕ молодежи воспитание нӕ. Хӕвдун прозевали, прозевали афтӕ, что чи зоны сӕ тынгдӕр фӕндыди, фӕлӕ адӕм иуылдӕр ӕдде уыдысты, сӕ ныййарджытӕ ӕдде уыдысты. Чи акъоппы уыди, чи хӕсты уыди, чи кӕм уыди, чи кӕм уыди, хӕдзары чи уыдис. Мӕ сывӕллоны сывӕллон алы бон дӕр ӕз ӕз аджынӕн мӕхи сывӕллӕттӕ ӕз не сфедтон, ӕз практически афтӕ куы зӕгъӕм, не такое-то большое участие принимал в их воспитании. Мӕ уд фӕхъохъусан, сӕ сӕм кости, схъомыл сӕ кодта, слава богу, адӕм рӕнхъыл сӕ ракодта. Герын мӕ внуктӕм кӕсын, нӕ, вот мӕ хо 60 лет уже лӕг хъуыды кӕны, цыдӕр анализ кӕны, иу кӕны, нӕ. Мӕ внуктӕм кӕсын, ӕртӕ сты. Ӕмӕ сос тыхджы хъӕуы вӕрын, сос рӕстӕджы хъӕуы вӕрын, сколько терпения нужно, сколько сил, сколько старания, нӕ, цӕмӕй хъомыл кӕной. И то вот сос цӕвӕрӕм, сӕ мидӕг нӕма олсы хуна исынч уыдон дӕр, что-то остается, что-то отбрасывается, нӕ? Мӕ вот ӕвиос тых ӕвӕрыс мӕ, ӕвиос тых хъӕуы вӕрын. Мӕ уыцы рӕстӕг та ма Ерен куы сисӕм нӕ вот та молодежь, которая мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ сохъхъантӕ чисты ерын херын байдыдтой, уыдон дӕр сӕ сорт кӕны. Мӕ ерын дай мосай не рхоттам, хом шерам, зонӕмӕй, куы шерам, шерам, шми кӕнӕм, нӕ шамӕй кӕмӕй дӕр дӕр рдумай. Не, уый тыххӕй чи нӕма хъуамӕ бавӕрой цыдӕр, стӕй хъуамӕ ӕрдомой. Мӕ куы нӕ сажай, ничего не, в это зах не сиротчины. Точно то же самое, если ты не вложишь в воспитание своего ребенка, если ты туда не время, силы, терпение, здоровье, в это не сиротчины, фӕстӕмӕ. И то, что касается семьи, семья маша хау, вижурнес, нама улжур, ум шос така, ма шос растака. И нардыги, естественно, государственная политика. И молодежная, и идейная, идеологическая, куда исхунун. Дуа дальше подходить кӕнынч. Шидар цель куннаво, шидар ценность куннаво, не только материальный фалаху, идейный, духовный ценности. Просто на интерес сисем манаху. На интерес сисем, бошем библиотека имени Анахарсисама. Ходжа чингута дари, ходжа стелошта дари, ходжа библиотекарта дари. Олшидар джис, олшидар. Шамай лэг розмеш, одимог розмеш. Ӕмӕ сисӕм, фенӕм, сколько там читателей. Ӕмӕ сын любой абонемент сисӕм, я это не карточка сисӕм, ӕмӕ сӕ хотя бы вот фӕстаг мӕйы мидӕг в течение 30 дней шолчиник цахастуй. Се возрастысты, хусаданите умфестысты не. Ме шолчиник бафарстой, ме шор бахастой фӕстӕмӕ. Ну, ма ӕз мӕ рӕстӕги хъуыды кӕнын скъола ахуыр кодтон, нӕ мӕ библиотекӕмӕ цыдыстӕм, мӕ игӕнӕн ӕвдимӕ ӕртӕ бонмӕ мах чиныг ма бахӕссӕм, максимум къуыримӕ нӕ чиныг ма баивӕм. Ме ма рахӕссӕм. Мы перечитали всю классику, всю приключенческую литературу, историческую фантастику. Тынг обширный уыдысты нӕ интерестӕ. Тынг обширный уыдысты нӕ интерестӕ. Мэрин сисӕм журынч интернет. Интернет ницы дӕтты лӕгӕн. Интернет, мое мнение, чиджи кусы материально шагай деловой кус чикана. Видик, инна таюлар, стехерм бог знает, Facebook уш, уш, и чорит. Севалон кунна сподома, кунна бафарса, классикама, кунна бафарса, описание природы, вот что такое красиво, что такое высокое понятие, что такое плохо, что такое хорошо, маршакан элементарно, что такое плохо, что такое хорошо. Алмон чинигесте, ма чинигеше бафарса, и Facebook now. Уме Facebook сейчас тарисин. Хойто чинигу, хойто саре зое. Вот откуда наши минусы идут. А вот видишь, на охуркана, на не читает. Не кунна кунна развиваться кана, да саре мохс кунна тренировка кана, кунна развиваться кана. Вот естественно, мана просто мон мохизам, на. Мау цефако тынг бирӕ цӕвозот кӕнын тынг дзӕбӕх молодежь нӕм ис. Тынг дзӕбӕх молодежь. Не, фӕлӕ в основной массе сты тынг неграмотные. В основной массе. Мӕнӕ ахуырмӕ та чи вӕлӕмӕ бакӕс Москвайы, Питеры, се хуызӕн ахуыр кӕнын, се хуызӕн успехтӕ цӕуын, се спортӕй, се ахуырӕй тынг талантливый сты. Фӕлӕ таланты куыннӕ развивать кӕнӕм, мӕл куыннӕ куса, уӕд нӕ сӕ. Бисонду места лишения свободы. Ничем средний возраст сисӕм осужденный-тӕн. Средний возраст наших осужденных не выходит за 35 лет. То есть у нас сидят молодые. У нас осужденные молодые, лишены, они лишены свободы в возрасте от 18 до 35 лет максимум, 40, ха, ма Костокос загъта, лӕппуйы рӕдийаг нӕ вӕвзӕрмӕ. Ходон уже гӕрвзӕррадыс, то есть их изолировали от общества. То есть общество, почему сажают людей в тюрьму? Чем это конечно? То есть общество живет по своим законам, по своим принципам, да? И общество закон такой не признавать. Вот он общество живет, да, мог сам бнотный, и перевоспитывайся. Тебя лишают, на лишение свободы это лишение определенных привилегий, прав, естественно, каких-то удовольствий. Не, ма, это звонок, это большой звонок, тынг стыр звонок, ой. Куила куды кӕна, не. Ерын мохшокаллаг уже преступление тынг сорозо. Ма молодой то ради мен чундарыну фаради. Мел ауче куст кунна шау манас шаул журун на вот ройсом ку бокасой на город хохизанта най сасывалата школа там канынч фетта я раньше этого не замечал. Фетта канынч в основном хисывалата школа. Фастама дар цаудун канынч. Феттар костесте воспитанима. Махшофта загатма шагайдар эркасатна. Вот потому что федене хосен дар хузуну. Феде подходен дар хузуну. Там больше из федешур. Офта я орвестун уже бастану я сейчас там просто нику бокостун. Феденен дар значит. На може ноже ивештер я думаю вот ауше ну воспитание кутагу комржина до незун куда загун кафоримит фала може ивештер штор аспектис что иронодамстам енез камайвал дар наканам махи канат дар фала мохани ёс история мен ёс гдавтайсе ма даже вадирмас на иронગдол манана нотекочи теше бозодис на федалтગдол неше бозодир мас таулку бакуса не видару фоге фоге я думаю что валдойдар у нас есть комитет по молодежи истин депутат байдар истамани тоже за комитет из волан отдельно кусинчнема эрмаст спортма похутай наразы вот наразы потому что роздар ди школа уже мана шорген хавдумца сарду то куту лагер там ундар офта пионерская традуди эде линейка жудиш жидар жудис студентан традудис комсорг жудис кустой кустой семя. Поговорка русская очень хорошая есть. Глаза боятся, руки делают. Ниже, знаете, ниже. Знаете, элементарный шамай сороза первый шаг. Фечок шаг сороза, рказ да севелум. Дикок шаг, нуджи кашнема, уже фечок дикок шаг сороза. И вот, коме зону да севелум. Шамай шар. Шия интерес кана. Шамай улаф, в течение суток, коме зону, ками кайма козе, шикост кана. Телефоны, шамакасы, шеже иткана. Просто зонес куду хенез малат иронистна да малат гдавта да чизон ёс назун не. Фала я извиняюсь, эмбисон дуди ирон согема. Эмбисон дуди яхост, егдав, ярасугжинад, я по всем статьям, по всем статьям, ну, я не, нафенде просто журу фала. Показ брита ёс, показ страшно смотреть же. Хайден хошай ротто, эрдер ротто, хагузен, шаску, могузен, нагта масакот кома фейхал. Хофтамамна коро татудар, ну, мана наколко. Хайден хошай ротто, гөр валиядене ротто, и кокодой татудат наталене нфкотой, тумана. Ну, вот, и сохамше дар, такаше мох ирунодам, на нанлфидавенч. Нан нау мох нау ви хо олседар олсамандар хо яхи предели хоте хот де интернет ма бокап ханам бойдо не ма ибон же фет нохам чабахна фофтамал лакко де кан тензанчен едудис короче невджис ма ебен невмидаг значит школа себелата ученикта окошко тахсин генеральный уборка розен школа хо вад юди норма. То есть кам шарыз кам телфизум дебен сыдаканой о ма ебен фести хайда мен растакует вад директор значит привлекут за использование детского труда сасарум гаджефаудай о фалаху эрохуинай ма умен кайо значенис Нолже субботники, нолже сбор металлолома, и не вышеше дарта, ноли, а как это объединяло, как это воспитывало, ма, я шамарым сеттана, зонес кудуе, севалуне кунназуно, кашай шаве, вот материальные блага, как получаются, о, на студента москасул. Мерседес ма, BMW устацы, ниши на занятия. ма я б машина ку бод сода севалуна не. Мел куна бофда бунка хода бехска куна некено я хадай. Ваду, он думает, что ваду, шау шагайдар, да, хазорай шаол шидар, шау ниорджитай мод мафедай. Вот ма упиче зага, вот шефакустун, не, больше 35 лет я проработал, не, вот, тенгретка, Тынг редко, средний семья, шавы тынг редко преступник. Шавы кӕнӕ чересчур зажиточные, кӕнӕ чересчур, я извиняюсь, сӕфт семья. Кӕм модмӕ, фыд нӕ бӕззынч, кӕнӕ та чересчур дзӕбӕх чи сӕры в материальном отношении. Средний семья тынг зынӕй. Афтӕ куы санализ кӕнай уӕд, афтӕ куы сисӕм, нӕ, вот ӕрмӕст нӕ наркоманты сисӕм. Через сколько прошло, сколько их я видел, нӕ, мӕгуыр адӕмы сывӕллӕттӕ тынг цъус уыди. Тынг цъус. В основном по тем временам иуылдӕр уыдысты зажиточные. Дӕ сывӕллон дӕ сюры коммӕ ды куы фыдӕбон кӕнӕм, дӕм афтӕ куы кӕса. Ротӕм, зӕбуг, ротӕм, элементарно лопатка рот фенӕтай, каково это. Мӕ куы зона, иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт. Нӕ, вот дын уже нолдӕр. Ноло сӕвджини, зынӕй сорот. Мӕ иннӕрдыгӕй та фӕрӕдыди сывӕллон. Сывӕллон у. Сисӕрмӕ сонджамы ӕппарай, нӕй гӕнӕн нӕ сывӕллон у. Мӕ уый сывӕллоны рӕдыд, нӕ сывӕллон сывӕллон, уый мах рӕдыд у. Мах мы не досмотрели, мы не довоспитали, мы не доглядели. Это вина общества, и родителей, и общества. Это адозай уый сывӕллоны аххос никуы кӕны. Сывӕллон райгуырын байдау сыгъдӕг алчидӕр зоны. Сордӕй чъизи кӕны, махӕй чъизи кӕны. Хай нӕ минус у. Мӕ куыд хъуамӕ аппарой? Нӕ минус у, дӕ алчидӕр минус хъуамӕ йӕхӕдӕг раст кӕна. Вот всем обществом туда милиция никуы сраст кӕнджи, одӕм. Нӕдӕр инспекция по делам несовершеннолетних никуы сраст кӕнджи. Там семья куыннӕ байдава, значит, тревога семья куыннӕ байдава. Иннӕтӕ ницы. Семья должна первым долгом за своим ребенком, потом уже другие подключаются. Ӕндӕр Сывӕллонӕй куы что модмӕ фыд кӕрӕдзи не уважать кӕнынц. Модмӕ фыд кӕрӕдзи не уважать кӕнынц. Ребенок их не будет уважать. Вот элементарно, ху мӕ рӕстӕджы уыди, мох рӕстӕджы уыди, афтӕ росӕу сылгоймаг сумкъа рахӕссы, Комӕнӕ, ройсомӕ подъездюнга схизын кӕнӕм. Ерын, ендӕр ис охам дӕр. Та редко, это уже не то. Ведро дуниме рошаве. Ничего лорачине, ведро мене нохасчи. Понимаете, точно так же хажор офта. Сылгоймаг хажоры нӕлгоймагы куыст куы кӕна. О, мӕ сывӕллон куы уына, уӕд йӕ фыды нӕ уважать кӕны. Мӕ фыд то хажор, ирон адӕм, мӕн вообще не, я думаю, что фыд хажор алхатт дӕр у фыд. Не то, что фӕстӕмӕ журы, не то, что я сейчас кӕсын дӕр. Это не тост, не, уважение. Уважение надо прививать с детства. И мӕ куы уына, что мӕ фыд кӕрӕдзи нӕ уважать кӕны, точно так вот это отзовется мӕнӕ куыд фӕсӕф кӕнай мӕ иху куыд ӕрбаздӕха, точно афтӕ у. Уый это не вина ребенка. Уый сывӕллоны аххос нӕу. Замкнутый, ничи райгуырын байдал. Севоне, ай губка сӕхимӕ. Вот доказано, что до 4 лет сывӕллон бон дӕтты больше 400 вопросов. Вот он познает вот так мир. Машина, он впитывает. И потом это выдает, естественно, фӕстӕмӕ дӕтты. Естественно, хӕсынч мӕм хъусы мӕ нӕ уважать кӕны. Я уже не говорю о том, что сывӕллон вообще личность, надо его уважать. Надо считаться с его мнением. Мӕ фыд мӕрдты рухсаугӕ къухӕй мӕм никуы февнӕлдта. Кармел никуы скодта, нӕ? Фӕлӕ уый мӕнӕн афтӕ никуы загъта. Хай афтӕ сараз. Уый башын мӕм зыдта, хай куыд хъуыды кӕныс, хай куыд сараза. Гыццыл сывӕллон ӕвгӕйӕ, он меня приучал к тому, чтобы я сам думал. Уый мын афтӕ, афтӕ сараз, афтӕ мын никуы загъта. Хай куыд саразӕм, куыд хъуыды кӕныс, куыд хуыздӕр уыди. То есть дӕхи сӕрӕй хъуыды кӕн. Умение выносить решение вот с детства надо принимать, прививать. Дӕргӕнӕнджы нӕ. Биржа куы лӕууай, 21 дыл куы 22 дыл куы дӕ джипы хсӕ куы куы нахуыр кӕна, куы ницы, ӕмӕ дӕ сюры 600 Мерседесыл крутой Порше куы рантара, уӕд дӕр дӕр хъӕуы. Мӕ дӕ куы хъӕуы, уӕд дӕм нӕй. Нӕй дӕм? Вот тебе и первый шаг. Первая мысль. Мама сеннег мӕ Рӕдигӕ дӕр афтӕ лидерты такӕмӕй, значит, предпосылкӕтӕ. Рӕдигӕ дӕр в основном будут кӕнынч. Бирӕджы бахау херын өздүнә зажинан милицияма бахаута детский комната бахаута умдар ху една мана приговор рахастуй. Советский рӕстӕг уыди афтӕ бахаута да сывӕллон. Учеты йонг бахаудта, нӕ. Ватен да сывӕллон учеты лӕвӕрын. Чи его регулярно проверяют. Фӕлӕ ма модмӕ фыдӕн куыстмӕ фыссынч, мӕ модмӕ фыды куысты дӕр ӕфхӕрынч. Там по партийной линии, там квартира очередь, машина очередь, премия. То есть ты не занимаешься воспитанием своего ребенка. Советский власть урдгедер Давид кодта. Дасываллун макас. Потому что он не ты обязан воспитывать его. Понимаешь, мы херен бошаджим кадам нефисче, шамаджи нефисче. Вот разница вот в этом вообще это строе. Меня техникум искусства, мне это очень приятно. Ибо с объявленный форсту, но там очень много профессий. Очень. На, я никого не хочу унизить, да мама не кайфандер канан. Фала, я не буду национальности называть, фала мигрантай, но дам шамевзар дараст. Мама мигрантам бокас, на в среднем они пол 500 тысяч рублей в среднем они пересылают себе alle суткадар. Alle суткадар. Видите, 2 миллион хшо хордги. Каших шояд сабурма сабокусой намолодуш. Наода. Сабону. Оба боши мама. Рոշავჯენი მიგრანტ დუამინეც უსტარბუნა. ნადერ როშავჯენის. მე ნოდამ ტულის ასარმანახას, შტოი ქუსენ ნაზონენ. მე ჰერონთო გალაშა ტაკანენ ჩოდამე ქუშესტე შტუკატურ დარჯი, ავტოსტესო დარჯი, ხუიაგ დარჯი, ივ დარჯი, ინა დარჯი, ნაიმა. სქუშესტე ნოდამე ვოზმა ქუსა. ანა ჰერენთა კოხიდა მე ქუსაგ ნისტორჯე. Чернорабочая бодомаден, кирпичи варомаден, штукатурка чискана. Не, элементарно совкость я имею в виду. Это то, что касается строительных работ. Унга инженер-то, наладчик-то, электронщик, сейчас профессия-то есть. Ма, дело в том, что шалма мохаштыл бокудыстам, не. Вот ма, я в основном юристом и экономистом. Ма кустку наша, вот юрист, кайне мой, экономист, кайне мой, шине мой. Было в среднем. Чреба средний, бюджетник, я средний, ма между 15 и 25. 15 и 25. Ма, мене буде кайкосиса, са средний зарплата шасу. ხო ბირაფელდარუ, ბირაფელდარუ. ბოდენჩ მე ქუსენჩ მე, ქუდბო ქუსო უმე გასკადე ფიდენჩ. ხო, სისამ плиточник, штукатур, маляр, автослесарь, хабижинчикана, пекар, швея, сапожник. Хаудоненко си са средни зарплата, не, са средни зарплата, не. Вот 50-60 ме, вот по моим подсчетам. 50-60 ме. Мачребе даже в РСДР, не всюду такая зарплата есть. 50-60 уже дабинун фадорджина, да севалуна фадорджина, да усе фадорджина. Мама стоил старый, севалуна, ну ошевджин кусима, севалун баштеруат. Ма уже сима может существовать, ма я буду на дорояхи. Кусим вообще худинагна. Худинагу макусе. Худинагу накусе. Любой кустару почетный, любой кустару почетный. Допустим, меру нахишен канен. До доктор-то, дворники костма доктору кост, милиционеры кост. Иулдар сони тортаст иулдар, олчи дарже кан доктору хо хо умай почетный дарметер не фалах страшный косту. Башу лаге олкамен кас уже хо страшный. Милиционер шаргашарамуд кусу кусу отрицательно да. Я думаю, вазок косту идар. Дворника почетный дар. Я думаю, что на хонам на коро хофта не. Фала, допустим, представим себе, что и корень кусинч на дворник-то. Шамайна почетный. С высоты своего возраста уже человек понимает, анализирует, не, оказывается, все-таки шефендемо, котфендемо, ватер хаумаша, что я прихожу к тому мнению, что шебоварой, шебойтовой, шенесожой, хаумай рощина урожай хаумай рощина. Мамухан на урожай, в принципе, нахаштар шайтхавди, нафедабундар шайтхавди, насебалата тхавди. Это наше, вот удона, ну, для них ничего не жалко, конечно. Не. Ма, мадуни ходжурн схзаринесте, на молодость, тын, тын мощнисте, тын молодесте, тын занженесте. Просто сафорс ма болан къамаца, кау кумлка, шагайса кау кумлка, нхастел не, котогай, своим примером, отношение, камдар кома строгий, дарвада да хтфенде. Севалун, по моему мнению, до 16 лет Уважать нӕ кӕны. Сывӕллон та 16 гыццыл тӕрсгӕ дӕр кӕны. О, но просто 16, когда уже гыццыл мӕстӕ кувӕм, он уже понимает, сколько в него вложили, и вот эта отдача хаят байдовжищами. Ма никогда не будет ни ничи мочи зӕгъӕт, что на бафыдӕбон кӕна. Любой хъуыддаг куыд точно так же. И я думаю, что этот вопрос не хуже и не ниже других вопросов. Куыннӕ бавӕрай фыдӕбон. Уӕд нӕ наци дӕр фесӕфчини. Нӕ молодежь куыннӕ бавӕра, нӕ зонындзинад, нӕ опыт. Кӕмдӕр нӕ требовательность дӕр тынг дзӕбӕх с хорошего аспекта, я так думаю. Нӕ уӕд нӕ тохтӕр уӕд уыдис мӕ нӕ дӕр уӕд. Фыдӕбон кӕнын хъӕуы. А молодежи я пожелаю, конечно, мӕ уд сӕ фӕкъӕфӕт, цӕуӕт размӕ. Нӕ бон суи фыдӕбон кӕнджыстӕм, нӕ бон суи вкладывать кӕнджыстӕм. Мӕ уый гӕнӕн нӕй, что охуызӕн молодежи фӕстӕмӕ отдача ма уыдзӕни. Мӕнӕ бокас куыд сӕныс нодам нӕ сывӕллӕттӕ размӕ куыд сӕныс. Кӕмыты кӕмыты сгӕппытӕ кӕныс мӕ. Ӕрмӕст спорты нӕ, ахуырӕй дӕр сты мощный, тынг мощный сты ахуырӕй дӕр. Ну, кафынмӕ дӕр мощный сты мӕ. Кафынмӕ зарын чи зоны, махуыр кӕнын чи зоны, и хицауды дӕр нӕ фесӕфдзӕнис. Кӕнджыни нӕ размӕ. Так что нӕ фыдӕбон ӕгъдынау.